Amazwe amaninzi elizweni liphela jikelele agqibe kumiseni ingxentshukumo zoluntu ngenjongo zokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane i-corona. Nalapha eMzantsi Afrika urhulumente uzeke emzekweni, kodwa kweli lethu ilizwe i-lockdown iveze kungalingani kwabantu, ukunqaba kwemisebenzi nendlala njengezinto ezilimaza kakhulu uluntu lwaphela. Indlala yenze isanxwe esingumangaliso, abantu bakhala ngephango. Uthapelo Mahlwadi waseNiceville eWard 14 oneminyaka engama-20 ubudala eMatatiele uchazwe njengoyena osweleyo kula mandla. Kuthiwa maxa wambi ukhe aphile ngepesika okanye umbona. Nangona imeko yakhe injalo, Mahlwadi akakwazanga ukuba kuluhlu lwabantu abafanele ukufumana iipasela zokutya ebekusiwa nguSASSA kulaa ndawo. Umama uPuseletso Barretha wakwilali utsalele umnxeba kunomathotholo oluntu eMatatiele ecela ukuba zanyelwe ukutya ze oosomashishini abancinane badibanisa bamthengela ukutya. Igama lam nguXhobile Mfene. Ndihamba namaqabana apha omshweshwe uLucky Khombethu uMzwamandla, omnye simshiyile ke uWinki. Sive isitori sikabhuti apha eredweni xa umeya wayethetha eredweni kufone umama wathi kukhona umntu apha ohlalayo one-ID kodwa akafumani zi-food parcels njengoba ii-food parcels nje zikhutshwa u-social development okanye zikhutshwa u-Afredinzo. Namhlanje sifike zikhutshwa nyani, xa sifika nyani akazifumani. Uhlala yedwa nje beseketshilo, sizisenegrosari, sizi-individuals, asikho mbuthweni. Dibanisile ke sathi masizise apha. Eyethu responsibility kule nto ne-pandemic is that we understand that the government has made a call yokuba private and public sector must come together to assist and unite. Siqalile ke le program, sizo-engage ne-businesses zaseMatatiele, sifuna ukuvula sort of a center apho wonke umuntu ozofika azise noma yintoni. Le nto ye-donation iqala kwithina elinye uya phezulu into nayo, so that people bring ezi zinto phaa town hall zidonate phaa. And then thina wethu umsebenzi is to close the gaps apho social development owafika khona, Afredinzo wafika khona, because abantu baninzi abakhalayo apha. Size umntu ume-1 oyena ohluphekayo apha eWard 14 apha eThabajija. Si-identify lo bhuti, umama esincedile ku-radio, sizisile izinto, siyabona nathi there is a challenge. So ibalulekile ukuthi kuwo bonke abantu ke baseMatatiele singaphezu kwa-200,000 abantu eMatatiele. Le nto nayo encinci ize nayo ngaphambili izise phaa kule center esizothi siyenze phaa eMatatiele, so that people get ezi zinto, sizi-packages, sinike abona abantu abahluphekayo. Asifuni ke kuba involve entweni, sivile ukuba kuthethwa ukuba umuntu lona kade ndifaka ngathi ii-processes zathini, asina-interest yaloo nto. Thina yethu umsebenzi nje to assist where there is gap. Ukanti uThapelo yena uzive evuye kanobomi ngobubele bungaka koosomashishini. Lebitso la ka ke Thapelo Mahlwadi, ke na le motse 20 eadi ke na lona. Ke dula Niceville, ha ke na batswadi. Ke tswetse sekolo ka baka la hore ha ke na tjhelete ya ho patala. Ne bala grade 10, ke bala MTVC. Ke ha so Gabahlano, ke nna ofela. Ba ya so kaofela di bala makgongwana, ke setse ke le mona. Aisho ke ile ka leboha haholo ho batho ba mantiseditse dijo le nna makgathadi ka ho bua radio. Ga nnete ya sekolo ha tje a ke sena batswadi, tjhelete ke fuwa ke ausi wa ka mpokile ka mora nako tje. Mohlanko le yena a nang le yona. Ha ke nya tjhelete ke nna ba ke tlo ka dijo ka tlong mona tsa ka ba ke tla kgona ho di ja. Ba sa mfa tjhelete o siya ke zame o bonnyana mo pekisi tjeke se di monate. Ke fela ka ho ya Elinye icala uPuseletso Barretha nobenguye otsalele umnxeba kunomathotholo uchaze ngolu hlobo.
tswalane le ena ga pelo ya ka e botlhoko ka mokgwa ke bonang a phela ka teng ke ngwana ke kgutsana ga sana batswadi nakwane no jwa perekisi a tswa sekolong a tlholela sefateng a je perekisi a sena papa gona jwale ha tswa o dula letsatsing ile a ntshwara phota ba yo ka bona gore ke a sitwa nna ho modisa ile ka utlwa ha meya ka phone ka kopela Thapelo di-food parcel because SASSA wa fana ka di-food parcel what committee wa rona o dutsa sia Thapelo ka mehla ke lebule ka tsela e kgethehileng ka bono business ba tlisitseng dijo ga ba utlwa sello saka ukanti umba wokutya nokusiwa nguSASSA ezilalini kuvuse kungoneseki kwabantu abaninzi betyhola ngelithi kuya ebantwini abangafanelekanga kukufumana. Isithethi sakwa-SASSA kweli phondo lempuma koloni uluzuko qina thini bazifumene izikhalazo kodwa abantu abanengxaki mabaye kwa-SASSA. Ungavela msasazi wami nabaphulaphuli okubana ukwimeko yonxunguphalo kwaye akudingi noba ude ube uyakoceba njalo njalo unako into okokuba ufonele inombolo zethu u-0800 60 10 11 inombolo leyo yasimahla kodwa ke ihlala ixakeke kakhulu nge-hour sifumana more than 9,000 calls zikhona ke ezihlawulelwayo noko uyakwazi uba ukhe ude uphumele kuzo 043 707 6300 kwakunye no-043 707 6355 63635 sorry. Kwindaba ze-The Informer Online, elami igama ndinguMathapho Phahlane.